実際に使われるケースはおそらくエッチなものなので、その辺については伏せてあります。実際には、ちょっとこれからデモをじゃあ見ていただくので、よろしくお願いします。Okay, so this is the demo for our license rental management system. So, and it's actually, as he's explained, it's auction. So, and first of all, this is actually monitor page. So you can actually see both seller and buyer. So there's seller named Satomi, and also the buyer Arai and Manabu. So that's actually all the participants to this platform at the moment. So on the seller page, this is the seller information, and also this is buyer information. So buyer actually can see the seller. Right now, just only Satomi. So she actually wanted to bid her time, or maybe her products, whatever. So, and he can actually bid something. So this is simple value. It can be price, or it can be in the future more complex things like you have some status information like reputation or something. So we can actually make it more complicated or more practical. But let's just make it simple and the price, bid, and we can just bid it. Then refresh. So if buyer bid it, so that on the seller page there is actually you can see someone is bidding to your time or products. And in practically, probably a couple of people can bid, but right now this is just them. So one people bid it and to check it. Check means just accept it. So if more than one people bidding it, so the most higher value people have been chosen. And this isあと1分です。これ1分経ったらどうなっちゃうんですかね。ブーって時間何分って言ったら5分。So that's all. So it's very basic demonstration and only implement a very basic function. So it's because prototype and minimum value product. So in the future, we can actually make more complicated things. And we can see the monitor and the station, seller and buyer. So yeah, that's all. Thank you very much. はい、じゃあですね、ちょっと時間が、このまま全体の進行がもう5分刻みぐらいでサクサクいくので、基本的にはこのまま質疑応答なしでどんどんスイッチしていきたいと思います。コメントを、いろいろ多分言いたい方とかいらっしゃると思うんですけども、ぜひ後ろの方に回して次のチームに移りたいと思います。はい、どうも、チームありがとうございました。Next team is number 7. そうです、そうです。ごめんなさい。ちょっと、事情があって、交代があって、チーム6お願いします。7の人すみません。チーム6。はい、チーム7の人、次にお願いします。あれ？あ、全員に送ってますね。
Hi, everybody. Alright. So thank you very much for your attention. I would first like to present our team, great people. This is Hiro. Hiro-san. This is Peter and Marty. Me, I'm Philip Matov. So we're very happy to present our new venture here. So three of us are business oriented and only one of us is a developer, so we kind of went into deep in the business of the project that we're doing. So before starting, I would like to sincerely thank Smart Contract Japan for organizing this event and for being with us, connecting people together around the blockchain and connecting and enabling future entrepreneurs to create this market. So thank you very much, guys. So, these are the four musketeers, and this is our company. Truthify. It comes from truth. It's the chain of truth. This is why, instead of blockchains, we used halos for angel halos to connect it. So, very often, innovation comes from frustration and desire. So what happens if you want to buy goods from an untrusted source? It's very risky. You don't know where the product comes from. You don't know the status of the product. You might have, maybe the product has a flaw, and this very happens with watches, with art pieces, with cars, cameras, wine, even luxury bags. So we are not sure of the origin of the product. So this is where our company has a solution. We want to create a secure marketplace for exchange and historical track of valuable, highly tradable goods. This is the concept. We want to make a secure place where you can not only exchange products, but you can actually check the history of this product and how reliable it is. So, for the first time in the blockchain world, we are introducing the blockchain from birth to cradle of a product. We want to connect not only the peers, not only the customers, but we want to connect the whole grid. We start with the manufacturer of the product, the distribution of the product, and the market. So each of these players in our concept has his own ID. And he inputs specific information on our platform. Every time the product changes the person who is using it, we input new information. So when the first buyer buys the product from the distributor, you can get the price, you can get the seller price, you can get who was the real manufacturer, what was the retail price, and what was the warranty start date. After some time, when a new buyer wants to buy a second-hand good, he would check all of that history based on all of the halos we created. A very important piece is that we really inspire to connect the Internet of Things with the blockchain technology. Based on, from the beginning, from the manufacturer, he can create some sort of a technology that you can input in the product itself so it can be tracked. So now we are getting a little bit more detail in the product line, the ownership exchange mechanism. So there is something specific that we here call the Truthify escrow hold account. So basically when the ownership from one buyer to another happens, they exchange ID. So the first buyer exchanges the ID of the product in his own. The buyer checks the product history and reputation. He puts money into an escrow account, and this can be executed at the end after they agree
on the conditions that we put on the product itself. Is it the right price? Is it the right condition, etc. Once the deal is done, all the historical information is put into the Halo, the blockchain. So, thank you very much. You saw this first here. So now we're going to our developer to show you actually how it's done. Thank you. ありがとうございます。Next team, so demo. Actually, just about something working. So right now I'm logging an admin with my password. So login at the bottom there is console. It's the address, and I as admin as the product manufacturer, I insert new product. So it's product AB12. This is unique ID of the product, and I insert the product, and server says, "Hey, true. Hey, you are lucky. Good." And I want to know the owner of the product. So again, it's me. I'm admin of the owner of the product, and we can have another user, like user 1, with his password, who sign in, and he wants to know who is the owner of the product AB12, and he knows that it's admin actually. And this is the core functionality. When I see some product which is sold, I get the ID from manufacturer, I put it into this online distributed system, and I know who is the owner. And then, of course, as the admin, I have the possibility to transfer the ownership of the product. So this is the address of user 1, and I, as the admin, transfer the ownership of this product to this user, and the server says it's true. And now, this is the front-end application. The blockchain is fully functional, just the front-end application has small issues yet. Right now, the transfer is not completely perfect. But give me 10 minutes. Thank you. はい、ありがとうございます。Thank you. Next team is number 7, team 7お願いします。チーム7デジタルライツトレーシングシステム。緊張しますね。大丈夫ですよ。皆さんも一緒に上がってくれるんじゃ。もちろん。書いてます。いやいや、じゃあ一緒に。私たちのチームは DRTS デジタルライツトレーシングシステムということを考えました。坂本と言います。小川です。片桐です。よろしくお願いします。背景としまして、ここに絵があるんですけど、左の絵のように 3DCG の、素材を作りまして、その素材を作る人と、右の素材がありまして、その素材を使ってその動画を作るんですけど、素材を作る人と動画を作る人が別の人なので、そこの上での著作権に関する問題を解決しようとしたシステムになります。はい。今の話はアマチュアで起こっている 3DCG 動画というものに関するお話なんですけど、上の図にありますように、まず、3D モデルクリエイターが、サーバーに、3D モデルを、アップロードしておきます。それを、動画クリエイターがサーバーからダウンロードして、動画コンテンツを作
成するようなことをしているんですけども、6年ほど前から、無料でレンダラーのブレンダーというものが登場して、アマチュアの 3DCG 動画が、盛り上がっています。ですけど、動画に対する報酬が、動画クリエイターに現状独占するような仕組みになってしまっていて、これが元で、素材クリエイターの方に報酬がいかないといったことから揉め事になっています。でいろいろな背景がありまして、そうですね、それで、盛り上がり 3DCG 動画の盛り上がりに水を差しているような状況になっています。そこで、課題として動画の利益の公平な分配をできるを課題としました。3DCG 動画クリエイターが利益を独占しているような状況を変えて、モデルクリエイターにも利益が分配できるようにしたいと考えています。解決方法なんですけども、ブロックチェーンの仕組みを使って 3D モデルのアップデート情報を管理してみんなで監視できるようにします。次に、動画から使用している 3D モデルを識別します。これは今のところブラックボックスなんですけども、別の課題として取り組むべきだと思っています。方法としては、視聴者に報告してもらうこと、もしくは、画像解析を考えています。で、3つ目、動画の利益を1番のブロックチェーン上の情報と、動画の識別の情報から、公平に分配します。これが今、簡単に言うと、1番の、誰が作ったという情報を、サーバーアップロード、そうですね、ブロックチェーン上で管理しておいて、そうですね、で動画サイトがそのブロックチェーン上の情報を確認します。で、別に、そうですね、ブロックチェーンとしては著作者を特定した情報を提供して、で動画サイトが報酬を送る。補足をしますと、現在動画クリエイターに対して、各動画サイトとかである一定以上の視聴率がもたらされている動画作成者に、ポイントとしてキャッシュが分配されているとのことなので、それが結局その素材を作った、クリエイターに対しても分配できるような形の仕組みの中でブロックチェーンを使おうと、考えておりました。最後に著作権っていうと、という面でちょっと見たときなんですけども、基本的には全ての著作物が法律上は保護されていると。でそれをどのように守っていくかという話なので、ジャスラックとか、こういった会社っていうのは著作物の使用料を回収する代行だったり、取り締まりを行うということなんですけども、こういったことを考えると、このような期間は必要なくなるのではないかなと思います。はい、最後5分ぐらいでお願いします。はい、まだ時間ですね。これで、このようなシステムを使うことによって、分配が明確になり、揉め事の種がなくなって、アマチュア 3DCG 動画が、盛り上がるのではないかと思っております。以上です。すみません、デモを作ってたんですけれども間に合いませんでした。申し訳ありませんでした。はい、ありがとうございました。今のはデジタルライセンス
トレーシングシステムですね。で続いて、チーム4番です。でこの後先のチームを言いますけど 4A29 と続きます。続いてチーム4番、チーム4番はガイドフォーフォリナー。Values you set initially. Like in principle, it's not only good for the, like it would be also possible to do it in polyamory with like many people married. This would give the same solution if you are living in flat share, for example, and you have like 5 people sharing one account. We didn't implement it, we just like wanted to keep it really simple. But in principle, you can use it for any group who want to like have a shared account. Define in the beginning how you're gonna split up. 今までちょっと難しかった離婚っていうプロセスを簡単にします。で、一番上にこれ2人が絡んでるんで、この2人の、その結婚の ID を入れて、で最初の人がこっちの情報を入れて、いくら払ってもらいたいとか、これちょっとプロポーザルみたいな感じでね、なんか僕はこんだけ払いますよ、あなたはこんだけ払っていいですよみたいな、で別れたらこんだけ行きますよみたいな、だから結婚してくれるっていうのを最初に送るんですよ。そうすると次の人が来て、で下のコンファームっていうところがあるから、ここでコンファームをすると、その時にその2人目のトランザクションも発生して、で結婚したってみなされるようになります。で離婚するのは本当に簡単で、ただここの Get Divorced っていうところをクリックすればもう簡単に上の配分に従って分配されます。で、これっていろんな人に結婚できるって言ったんですけど、なんかこれって夫婦たくさん奥さん持つこともできたりとか、旦那さん持つこともできる、複数で結婚することもできるようになってます。でまだインターフェースはなってないですけど、僕コントラクト裏側書いたんですけど、この一個一個のアカウントっていうのはストラクトで作ってあるから、もう人をどんどん増やしていくだけでいいから、そういう今までできなかった結婚も可能になります。Just for the last, I want to thank my great team. We were an international team and it was a lot of fun doing all this. And thanks again for the people organizing it. ありがとうございます。マリニーでした。プレゼンテーション指名。チーム2ですね。チームナンバー2、アプリケーションの名前は8のモニタリング。やってみましょうか。それだけの収益は。はい。
デモ環境や、じゃあ、プレゼンテーション中に続いていればお願いします。じゃあ、大丈夫じゃあ、スタート。はい Thank you for your time today. And casual monitoring. It's not possible to cheat even if you are black hat. Total revenue of gambling. Blue line growth rate of online gambling. Singapore's economic effects number of the travelers and tourism revenue. 多分カジノ今喋ってる。Expectation for the Casino Initiative, Tokyo, economic effect, about 70%. Casino bill was submitted, Japan. Universal Studio Japan is considering a casino entry. It will be close to the date on which the ban casinos is lifting in Japan. The major issue of casino games is cheating. We need automatic audit system to recognize bad dealer. These problems are solved by blockchain. Advantage effect of the blockchain. No fraud. Impossible to make an authorized system. All of the transaction information is stored. Possible to regular audit of the system. Remove unnecessary manpower. System summary. 1. Game play. 2. Game execution. 3. Game result data and history. 4. Game result data and history. A. Monitoring checking. B. Stop the games. Clearly organized by no people. Gambling market in Japan. If we get 0.1% of gamble market, we will get 238 million per year. Business expansion roadmap. Online casino, real casino, pachinko. Thank you. 動きません。すみません、一応ですね、さっきまで動いてたんですけど、なんか1台、アカウントが1個なんで、1台、最後の1台以外だとエラーが出ちゃってですね、それがおかしいのかもしれないんですが。なるほど。はい。なるほど。まあ、見る人が見れば多分分かるんでしょうけど、ソルクでエラーが返されちゃうなんだかダメそうです。今まで作ったところここまで作ったのは、普通のハイアンドローのゲームを JavaScript で一応ここら辺のを入れてまして、それをブロックチェーンを通してやるということだったんですけど、一応各 JavaScript のフロント側と、ブロックチェーン側の結合するというところで、今、ここはうまくまだできてなかったんですが、一応個別には動くように。オンラインカジノで多分問題となるのが、例えばハイアンドローで例えば2を引いて、例えば必ずでかい当てが来るなと思って、なんか1が来たって言った時に、これコンピューターが絶対にインチキしてるだろうっていうのが、おそらくユーザーの感情なんですけども、例えば
ロジックもですね、実際ランダムで関数でこういうふうにちゃんと組んでるんですよっていうところが透明に見えることができれば、ユーザーが、まあ、ランダムに出てんだったら仕方ないねっていうふうに納得していただくために、ブロックチェーンでわざわざコントラクトでランダムに値が出るようにしているっていうふうに組んだ形になっています。さっきまでどういったので、そこさえずらなければ解くんですけども、ちょっとどう見せようか。はい。この後ももし出ましたら、直接見せますので、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ次は、ゆるキャラ5リージョナルプロモーションチームナンバー9です。はい。ゆるキャラプレゼンテーション is ゆるキャラ5 for regional presentation. Team 9. My name is Hiroshi Maizumi. I'd like to ask a question for all of you. How many people are there in this room who tried Pokemon Go? We made a platform like Pokemon Go. Actually, it's for Yurukera Go. This is a local map and the battle scene. We defined free contract, and this is one of them. We have two engineers of background, Watanabe-san and Takeuchi-san. Do you have any comments? No. This is a positioning map. Let me take a note. User's position will change according to the longitude and latitude. In this demonstration, we can use this icon to change the location. This is a battle scene. This character is Kumamon. Kuma means bear, and Kumamoto, Kuma of Kumamoto means a bear, and this character looks like bear. We had a big earthquake in Kumamoto recently. And then we can change the Yurukera character instead of Kumamon. We will show the presentation. This is a user. His name is Satoshi. He invented this platform. Can you see his movement? And within the certain distance, the user can find the flag and then change the scene, and you can find the Yurukera.
this is a monster ball, and click, and fail. Click, succeed, maybe. We say get. Pokemon get that we use the term get. Maybe English speaking area, you catch them. And you can change the character instead of Kumamon. The second one is Sentogun. Sentogun is a character of Nara Prefecture. There's a big park. There are lots of deers, so he has two horns. There's a Chiba-gun. Chiba Prefecture is east of Tokyo. There's a Narita Airport and Tokyo Disneyland in Chiba area. Oops. This is a MS character in Shinaga area. You can find him around the Shinagawa station. Very rare Pokemon. You like as a platform of matching assets and position information, we like to propose for regional promotion.ゆるキャラ and discount ticket for local shops, coins and points provided by local government for those who pass taxes, especially Furusato Noze. Furusato Noze means hometown tax. Furusato Noze is a benefit your locally tax scheme, system in which taxpayers can choose to divert part of their risk to a specific local government. Here is a sample of and also we can use this platform as a local guide tour. Here's a sample of Chanomachi map. It's a map for green tea town. We have some towns in Japan. This is a local map in Shizuoka city. Shizuoka is close to Mount Fuji. Thank you for presentation, but time's up. Before you like to present, thank you for listening. Thank you. Thank you. ありがとうございます。この後どうなったかすごい気になりますけど。じゃあ、続いてチーム6です。ごめんなさい、チーム6は前にやったのチーム1ですね。チーム1、B8、チームナンバー、next presentation is B8、presentator is team number 1。で、はい、もう始まりますね。じゃあ、始めます。はい。Okay, we are the team B8. It's pronounced as fate. In Japanese, it's Desa.
Bait means 餌。わかります？餌っていうのは、何か広告ですとか、そういうのを寄せるための餌です。You get lots of people where you want them, when you want them. Basically, if someone wants to gather people at the specific location, we do. Our solution can put some bait at the location, and people are gathering to that location. Show up, get paid is the concept of our service. Okay, we use a GPS service to track the user's location. And initially we hold the asset or the bait at the location. For example, we put 1 million yen at the Shinjuku station, and we set the number of crowd target like 100. Only if 100 people gather near to that asset location, the smart contract automatically release that amount, distributing to all the crowds. Okay, this is the way we put the bait. There are many parameters. Okay, the dots is the asset name. We put the dot asset at the location. These blue numbers are latitude and longitude. Initially, I tried to put the asset at the location, but we cannot test it. So this location is Shibuya dots location. And the next number 1000. This is the radius. We define the radius around the assets, and only if the people close enough to the asset, we can chip in to the assets. Next 770 is the amount of the bait. We put the 770 ether at Shibuya dots, and the last number 100 is the targeted number of crowds. That means only if we hit the 100 people at the location, smart contract will release the asset to all the crowds. It's easier to understand by showing the demo here. Screen. Right. There's a time lapse. Okay, this is the map, and the blue dot is my location here. And I prepared to put the asset, the 770 ether at the road, outside the road. I think go maybe close. And it's close enough. Actually, it's close enough. And now, on the top left of the screen, it says the 99/100. That means already 99 people are already checked in around this asset. Then, if I click tap the check-in here, I hit the 100, and the smart contract distributes the old amount to the 100%. So I got the 7.69 something ether in a flash. So the point is, if we implement this system with the conventional system, we rely to the centralized server to judge if the 100% is hit or not, or the current location of users. By using the smart contract, we can make it autonomous to pay out to the users here. Okay,
that's it for the presentation. Presentation is last one. Team number 5. Web page payment system. どっかを経由したら最後のお金のプレゼンテーションということで、Web ページペイメントシステムで、チームナンバー5番お願いします。魚って似たような感じなのかなと。そうですね。そうですよね。ちょっと話を聞いたんで。難しいです。マイナンバーみたいな。あ、違った。Okay, we are Group 5, and our product is web page payment system. In Japanese, it's 90 and by cryptocurrency. This is team number 5, and presenter is me, Jota Shimazaki. And what is web page payment system by cryptocurrency? It is a net service plus application for major platforms to enable user small amount payment for any contents owner on public net. And it is a huge infra to cover the web sphere, like the atmosphere. Facebook, Google, Amazon will live in it. And why we need web payment by cryptocurrency? At this moment, you cannot support your favorite creator on the net if it is an open content. And also, many creators do not have system knowledge to monetize their contents on the net. And sending small amount of money can cost high handling fee compared with it, and it is painful. And also, this system can actualize a neutral and objective evaluation of the content of the net. And overall, in digital age, it is impossible to protect packaged contents from copying. But it is also possible to gather user and support from the sustainable for the sustainable activity. How to use it? You can send money to book author when your eye were opened by the book from the town library. In general, you do not pay for library books, but you can pay when you moved to tears by seeing a good movie DVD which you borrowed from your friend. Generally speaking, you don't pay. And send money to nice blog entry. Send money to funny YouTube file you really love. And send money to great shareware creator. And send money to cool tweet you like. And user interface for the users. For the web pages, we can create a web add-on just like the system called script. This is a screenshot of the system, and it exists from before.
just like this, you can select the contents and decide what part of the content you want to pay money and set the amount. And for smartphone, users can send URL to a given email address, and that system can register the page, and you can include the information of payment amount. Users need to sign up for the account, and this can be a MS account also. Then user interface, and we will create a user portal. And UI for the content owner, just adding one line of code can make the content page as their owner-owned pages. So it is very simple. And this is the page which our team member created. Unfortunately, we do not have enough time to make it move here. And content owner can add one line to, for example, Twitter page for the ownership claim to this system. And backside, I'll skip. This is too complicated. And how to make money? We will charge 1% of the moved payment as an operation fee. And in the future, if we can cover Amazon, if people pay, buy second-hand book from Amazon, you can even pay some small money to author. And you can also create a DAO using this system on top of it, and probably artist fan club can be created on top of it. Thank you very much. はい、ありがとうございました。それで、以上で、全部のプレゼンテーションが終了いたしました。はい、Yeah, thanks all of you. It was exciting to see all your presentations. And while we wrap things up over here in the corner, Komakito from Smart Contracts Japan would like to introduce him and the meetup team to all of you. Komaki? はい、この後でですね、ちょっと集計の作業に入る間にいくつかの、ご紹介をさせていただきます。で、スマートコントラクトの、佐藤智君が来ているので、少し、この、情報を喋っていただきます。佐藤智君の後に、デブコンの上海の次のデブコンが、ありまして、それについてもまたちょっとこの後彼の後ご紹介しますので、ちょっと、ぜひご覧ください。じゃあ、よろしくお願いします。It's a short introduction. It's a short introduction was blockchain chain support program with Microsoft. It's a kind of a client-based model Japan meetup having the 50 people and doing some of the study groups in university and writing books and this program is going to start one license for one team, and one team can assign the 5 servers. Each server has $150 per month. So please feel free to join in the meetups and talk about something. So any developers welcome, and this program is focusing on expanding the Japanese developers going to be joining the blockchain industries. So we are happy to meet at that place. Thank you. とは違って
何をサポートしていくんですか？でもなんか別に見た皆さんこんにちは。こんにちは。アンディと申します。中国のワンシャンブロックチェーンラブのアンディです。一つ紹介したいのは、9月の19日から24日まで、1週間に上海でデブコン2と、ブロックチェーンサミットを行いますと。最初の3日間は、1週間と言いますけど、最初の3日間はイーサリアムの開発大会、3回目かな、今年は。で、イーサリアムのことをいろいろ語っていただきますと。で残りの日は、イーサリアム以外のブロックチェーン、例えば、ハイパレージャとか R3 の方々を、登壇して今の技術とか、あと、ブロックチェーン技術を実際に銀行業とか活用していくのかを語っていただきますと。で、その後に、全部資料は僕の責任にありますので、もし興味がある方はぜひ聞いてもらえば全部差し上げますと。もう一個は自分がワンシャンブロックチェーンラブという組織なんですけど、まだ、日本ではあまり知られてないです、会社なんですけど、基本的にはブロックチェーン技術の研究して開発する研究所なんですけど、あともう一個はフェンブシカピタル、同じグループに所属している投資会社なんです。すでに世界中には20数個のスタートアップには、投資しました。確かに昨日に登壇していただいたファクトンとか、あとは、シンガポールの会社も全部我々の投資先の一部です。もし興味がある方はぜひこの資料を差し上げますのでよろしくお願いします。そこでウェブサイトとか見せればいいのにもったいないな。去年ロンドンだったんですけど、一番でかいですよ。だから第1回ロンドン、第2回上海、第3回は上海ですけど、アメリカとかじゃないですかね。で、相当すごいです。10万ぐらいかかるんですけど、エントリー。はい、お待たせいたしました。サクッと集計が終わりまして、いよいよですね、MVP と、それから、アイデア&ビジネスということで、2チームのアワードを発表したいと思います。Yeah, so without further, I mean, many of the ideas we've seen have been really impressive, and there were also there has been a lot of hard work to make these things actually work, and some of you guys actually pulled through. So now we'd like to announce which one we thought were the most impressive ones. そうですね。じゃあ、どっちからいきましょうか。じゃあ、ブロックアップのお二人から、アイディア、それと女性からそうですね。2人から。All right, so this one's pretty tough since there's so many good ideas out there. A lot of them really creative. But I think the best one for as far as creativity goes would be the Eurochara. It's called? Yeah. So Eurochara, go. Eurochara, go. 時間切れにもかかわらず、ゆるキャラ5、アイディアを取りました。はい。じゃあ、おめでとうございます。まあ、いるんですね、やっぱりね。はい、ですね、今、ゆるキャラ5にはイーサと、マイクロソフトの MSDN アルティメイトを、プレゼントいたします。で、今ですね、盾とかないので、なんか皆さん適当にこれ今写真タイムということで、はい、皆さん前を見てこうなんとなく集合写真的に誰か撮ってください。目線ください。はい、進行が緩いですが、はい。目線ください。ちょっとメディアさんと撮ってて。このカメラでお願いします。
Hi, this goes to the media, so big smile, please. Thank you. Cheese. All right, victory. Thank you. おめでとうございます。はい、再度拍手をお願いします。コメントいただけることはせっかくですから、誰か代表して、なんかリーダーとか決まってないかもしれないですけど。いいですか。なんかピカとか言ってもいいですけど。じゃあ、簡単に。はい。なんか、すみません。マイク。ちょっといろいろなんか。割となんかちょっと予想外だったんでコメントはないんですけど、まあ、とりあえずすごくですね、今回すごく4人のチームだったんですけども、まあすごいなんか、今日ここいないんですけど、大阪から来たなんかすごい JavaScript すごいプログラマーとか。まあ、ここに渡辺さん、すごいなんかもういろいろ、コンタクトだけじゃなくて、もういろんなシステム周りのエンジニアとか、システム周りの開発とかすごい詳しくて、今日は昨日ですね、これが終わった後で、夜なんか六本木の懇親会始まる前まで、なんかひたすら渋谷のマックでひたすら2人でこそこそ開発したんですけど、すごい楽しかったです。はい。で、あとはすごいなんかプレゼン、結構すごいいろんないいアイデア出してくださって、プレゼンをしてくださった、泉はい、ちょっとすみません、かなりなんかちょっと冷静どうでしてるんですけど、はい、とりあえずありがとうございます。皆さん他の人職務経歴書にハッカソンで優勝したって書いてます。あ、うまいですよね。うまいですね。ありがとうございます。私もそういう。今日とソリティ触っていろいろと質問攻めにしていろいろ教わってすごい勉強になりました。これからもちょっと頑張っていこうと思いますので、ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということでチーム9ですね。じゃあ MVP をジョーから、はい、発表していただきます。今のは MVP じゃないの？アイデアしたみたいです。あ、なるほど。It's hard to make things work even if you have weeks or months and no real pressure. So I counted, I think, 4 projects that were able to get something working, which is really impressive, and you should all be commended. There's some great ideas. The implementation prize goes to the team that did the best front-end, back-end integration, basically did a full loop. And that's Team B8, the crowdsourced crowds or flash mob team. Congratulations to you. Good business model. Cool idea. Good implementation. おめでとうございます。B8、はい、前の方にどうぞ。ちょっと宝っぽかったけど。どうぞ前の方に。はい。おめでとうございます。じゃあですね、また商品同じでまた盾とかないのでちょっと適当に皆さん写真撮ってください。はい、おめでとうございます。チームB8 のチーム1の皆さんです。はい、ちょっとこう真ん中にはい寄っていただいて。はい。Okay, over here. Over here. Number 3, 3, 2, 1, smile. Big one. Yes. And victory. That's so nice. All of you. This one. Yes. 1, 2, 3. Thank you. Good one. Thank you. じゃあ、please, leaders, これ英語でも日本語でも。じゃあ、さっき英語だから日本語で、さっき紹介するのを忘れたメンバーを、私、西村で、一応、コントラクトのところの開発と、フロントエンドをやっていました。自分で小畑さん、もともとフロントエンドって言って登録したんですけど、結局コントラクトを書いてたという、言ってました。で、アンディさん。さっき自己紹介されてたんですけど、アイデアと PM をやっていただきました。で、本当はここにもう1名、メンバーがいたんです。昨日香港に帰っちゃったんですけど、ジェハンさんがいて、ジェハンさんスライド作ってくれたりとか、もともとのアイデアをブラッシュアップしたりとかしてくれました。で、今回のハッカソンのプロジェクトを作ったものでちょっと感じたのが、一番苦労したのがソリディティのゲーム。I feel the limitation of the solidity language. It's hard to calculate the location distance.
ロケーションベースなので、距離を緯度経度で距離を測らなきゃいけないんですけど、サイン、コサインとか使えないし、なんとルートも取れないので、すごい苦労して距離を測りましたっていうところが面白かったです。はい、以上です。おめでとうございます。正直に主にやっていただくのはこの、もう一人3人ですけど、特に今回のアイディアはベースは西村さんから出したもうオリジナルなアイディアですけど、私一つ外国人としてはすごく関心なのは、こういう独特なアイディアはやはり日本人しか思い出せないと思います。特にねちょっと自分の会社から言うとね、フェンブシとしては本当に日本でこういう面白いスタートアップをぜひ探して投資したいと思います。よろしくお願いします。So I think we have to leave the premises pretty soon, but we would like to wrap up a little bit. I would like to just. Oh, sorry, we missed the point. So before we wrap up, we have a last point. Joe from Consensus is going to introduce the DevCon conference that is coming up in September. Well, first, thank all of you for coming. Thank you to the organizers. Really great event. All of the Consensus and Block Apps people that I've spoken to had a great time here in the past couple of days. DevCon 2, the third instantiation of the Ethereum Developers Conference will be happening, I think it's 21st of September in Shanghai, or somewhere around 20-something of September in Shanghai. It's a 3-day event followed by a 2-day event run by Blockchain Labs. It will be a great gathering of some of the top people in the Ethereum and possibly Ethereum Classic ecosystems. So you're all encouraged to come to the event. And thank you all for your interest in Ethereum. Yes, on a personal note, I would say that this has been very exciting for me to be part of this, both the conference and this hackathon. First of all, this would not have been possible without Smart Contract Japan. Thanks a lot for you guys for making the blockchain movement really starting in Japan and getting all the people together. Also, thank you to Microsoft for a lot of both economic and professional support, sponsoring the conference and providing mentorship. Thanks to Consensus and all the guys from Block Apps for being great support and providing useful input and help for all of us. And of course my partner Masabushi-san, thank you very much. I'm sure I've forgotten some people. Yeah, thank you very much. And of course all of you for coming. It would have been nothing without all of you for doing all of the hard work you've done during these couple days. I hope you had fun. I know I did. Thank you very much. 以上をもちまして、2日間の、ブロックチェーンハッカソン、終了とさせていただきたいと思います。本当に皆さんありがとうございました。この後ですね、先ほどちょっとアンケートを取った、懇親会、ちょっと決めてなかったんですけども、なんか有志な感じで、大体多分2、30人ぐらいの規模で、行くような感じになります。